Айрылдым бүгін анамнан, өмірде болған панамнан. Құтқара алмадым ау ажалдан, не күтем енді жалғаннан. Кешіре көр мені, кешіре көр, ренжітіп алсам байқамай. Әкетті сені суық көр, барадау көз жас тоқтамай. Жылатты тағы тағдырым, аямай жығып аяқтан. Басартау, жоқ қой барарым, суық жел соқтау жан жақтан. Ақтарушы едім саған сырымды, өзіңе жалғыз қалғанда. Жұбатушы едің жанымды, жыл ердің әлі маңтайда. Бір талай жасқа келсем де, мен ойлап талай жыладың. Есімде талай сен түнде, мен еске көрпемді қымтадың. Өкініш өртеп барадау, ашытып ұтай жанымды. Сен үшін уақыт тоқтадау, қинау басу сағымды. Не үшін керек бұл өмір, әкетіп жатса сұр ажал. Болғаныма